In Ard Sratha podchraoladh gur tarlach Mhic Con Midhe. Is seo tarlach Mhic Con Midhe caintliv. Nuair a tháinig mé arás ó minic á thuaidh, áitir chachas 20 bliain de mo héal. Thóig mé a thras go tuaisceart éireann. An gcéad sios hasasta goim dur a colm cile ag cáil ríist, cachar góchais mo uair. Ach bhí ein breise agam. Cuairt de thart Ard Sratha a gandé Tír Eoghain. Mar bhí is agam go raibh é sin baile muintir Mhic Con Midhe. Ní raibh riamh ann I mo héal, ach hasasta goim inis dul ann agus an áit agus an tíreach a breathnú. Dúirt meatharlam agus mé mastócach, gur a barda agus olúna a bhí an áirsintir fadó I seirbhís muintir I néal agus I gcónaí. I bhfad ní beannaí, leig mé faoi bhard na clunne, go mór mhór gura bríde, agus fidí eile lené, blian, cormach agus ar eile go dtí an 17 agus tháinig an smaoinemh chum an ceantar dúchasach sin na Israel. Deir an gula bríde féin in an dá chuid, gur bhain a bhaintir le cinál óin, a héan ar as go dtí chlán macnéal ní hialaí. Mar sin is dócha gur dríthe bhí iontu rih teach na Sliochta. Tá méid ceappa gur hialaigh locht léinn na ngáil sa bheannaís, manach agus finní a réan, ó ordna na níthe ribbe sin. Bhí clán Mhic Con Midhe bonathe in Ard Sratha, agus bhí gula bríde féin ina chánaí ann I lár an tríohíos. Lár anad aglaiste de haias a bheith íon san bheannaís áfach. Bhí asmag ina chánaí ann. Tá úrscéal scríofa le déanaí ag Breandán Ó Doibhlin chuin teideal Sliocht Thír na Scáth. Seo scéal ag tagairt de chlann Mhic Con Midhe, go minic. Agus mar a d'éirigh leo in amsir na Sliochta ag tús an 17. Tagan an teideal ó nach cainte I leabhar Íosáid, atá aistrithe ag an Doibhlinach don bhíobla gailige, beidh gcéad ag do chuid mar a bhánach a ríis, airóig a gcorp as an nua. Músclígí, déanagí gardas, sibse ile atá sínta sa láib, ó is geal é mar ghruacht do ghruachtsa, agus tuigh Sliocht Thír na Scáth. Tá áras ann faoi bhrí na habairt dearnaí sa teachs áiriise, ach is léir go bhfuil an fá ag teachtain seo abheochan nó eisairí náisiúnta do bhaintir Israel, agus ag lírí misneach a chur iontu. Is minic I gás mar sin go mbíonn an fá ag féchant a rédig mhór, agus gan inti ach cnábhail na marbh, agus go gcuireann sin méid sin a gomparáid leis an náisiún atá cortha faoi chois de bhar tubaiste éigean, ach atá an eisairí a ríist. Agus an teachs bíbalta sin I mo chéine smaoiníam ar an réidigin a raibh mé an Ard Sratha. Mar nuair a hagann tú go Ard Sratha ar an mos ón srá bán, starann sé ar an gnách os ceann an bhaile. Agus nuair a éiríonn tú amachas, fecinn tú réidig ar gá thaobh an mhóthir. Ach meas an gúil sa thráíonach d'eisairíonn san taobh seo tíre. Is dócha go raibh an réidig seo ó úsáid sa sean-dúiche ag clán Mhic Con Midhe agus a bheithéad. Caithfidh gúil si duman go leor I gré na cine inis, agus ní bheitfá ag súil le heisairí gan tráchtar Sliocht nua óthó. In sian an Doibhlinach mar a bhí muintir Mhic Con Midhe ina gcónaí ar an bhaile, agus scalmharne ar siúl acu, agus iad go maithas sa saol. Ach I ré cogan na 9 mbliana, bhainnig na sasan ag dún nuair a colm cine,
Agus rinne siad únsathe an déanram or hímpel I gcónaí dure agus Tír Eoghain, mar a tugtar ar thuainniu. I róthar ihe amháin, lusc siad Ard Sratha, agus sristar Aigéan in Indiach in san redig an gnocchuas. Mar a dúirt me is álaigh go bhfuil gá redig ann, gá héamh an bmhóthir. Ceann amháin don na protestúnaigh agus ceann eile don na catlaigh na? Sin a cheapfá, ach ní hé sin é. Uair amháin bhí an sean redig róh beag agus rinne siad ceann eile ar thaobh. Protestúnaigh amháin atá anseo. Anam nach Sasanna agus Albanacha ar na Huigine. Gan irid is uig amháin de chud muintir Mhic Con Midhe. Léig me ggóil an tanam sin an hlóirseach I mala eile sa cheantar Newtown Stewart. Is dócha gur bhalig Sliocht Agus na ráibhe leo agus gur loníar rálam sin. Ar thaobh na redige ag féchan sios an bhaile agus an bhláán, chanig mé breathnú nua agus clós parcála. Léig mé an cóirthe Ard Sratha Gospel Hall. Is dócha gur raibh sisme I measc muintir protestúnach an bhaile agus seo an torra. An seo sa redig bhí sean lecha rinne tagairt an seachtú híos déag, an aimseir sa stair nuair na tháinig na cuinínig seo ó Alban nó Hasanna don géad uair. Ach tá mé ceappa go raibh an cnoc seo ina redig ribhe sin, agus I bhfad níos duimhne dheoigh tú Sliocht Sleachta eile, muintir geola bhríde ina measc. Tá mé ceappa leoga go raibh í seo redig na díseach Gaelach sa tean aimseir. Beidir go raibh an cnoc seo á úsáid mar redig de híisigh agus de thuaisle san réamhstar, ribh de chatlaigh agus protestúnaigh a bheith ann, ribh don gríostíocht a bheith ann, ribh dos na Celtic a bheith ann fiú. Báda méid féchan amach ón redig ard seo an Tír Eoghain. Talamh tar thuail lár ola. Seo dóiche mo muintir a dúirt méid am féin. An sin thuas sios in san bhaile féin. Sa ráid bhaile tuaithe tá ann I measc fermacha. Té an abhainn na deirge tríd. Tá drithid bra cluthe ann, agus deirtar go mbíodh siad an nós ag tíise Gaelacha an réigiún sin, a raibh ainas eachtarthu, teacht le chéile I lár an drithid, agus nunn a thuairt, go mbeadh síocháin eachtarthu as sin amach. Seachas an drithid, níl mór an ann ar an mala. Tá Agus presbytéireach ann, agus tá chala ór áisteach ar an déhheile den mhóthir. Bhí an 12th ann le déanaí, agus me ann, agus chanachas bratacha óa agus na Breataine, agus stíl bratacha dearge, bána agus gorma, thuas go fáil in ngacha áit. Ní a bheith an dát faoi gur bhaile de chuid na muintir a buí é seo. Bhí teach tábharna ann ach é dúnta, agus an cuma gur raibh sé dúnta le fada an lá. Bhí stáisiún petrol agus siopa beag an aice leis. Tréis tamil dag mé an baile, ach baile mé I me heasamh ar cnoc na redige a ríis, ag féchant amach ar an tír, ribh am imacht ar me bailach. Bhí mé tacha ar eis go héireann, agus níos bhí mé an nuaiche mo muintir den géad uair. Ach ba chuine eile ménis, ag teacht ar eis ó Aigéan Eile, agus ethna cortha agam ar na dúchasíocht na tíortha sin, na Hindiigh sa Chaláin Britanach, agus na Maoraigh in san Nua-Shéalainn. Nuair a bhíonn tú I Mheiriceá thuaidh nó ins na fritíortha, fécinn tú nach leis na daoine geala a bhaineann an tír agus an talamh. Tás gur choilínig iad. Tíreach a labhar teanga nach digan na daoine nua, agus ní higann an tíreach a deanga siúd. Ach an sin, nuair a irann tú ar eis ar an órap, féann tú an scéal céanna, go mór mhór in éireann,
ach lán áiteanna is an áda preisin. Go bhfuil tíreach nó catharáit agus daoine ina gcónaí ann a bhfuil teanga agus cultúr eile acu, seachas teanga ársan an tíre. Agus mé ógan éireann agus in san árap, níor hiicme sin. Bhí orm dul go Canada agus go dtí an nua-héalann chun é a thuiscint. Anseo in Ard Sratha, ag féchann síos ar an bhaile, bhí mé réig ar deire chun iomlán an scéad a thuiscint, agus a arbháil dom féin. Mothaíonn mar a bheith Indiach anam. An mothaáin a bhíonn ag Indiach a Canada measan, nuair a éigeann sé síos ar bhaile beag do chuid na naoine geada, chuir a gás. I gceantar a míoch a treibhe féin ina gcónaí ann, dúiche na treibhe. Ach in isní écann sé ach an tíreach nach leis féin é a thuile, agus é seileadh an duine ghill le fada. Bhí tro agam dus na Indiach i Canada ón tosach, néadach ach a bheith. Ach an seocht an gcéad uair, bhaith ag mé féin mar Indiach. Anseo ar an gnach os ceann Ard Sratha, ag féchann síos ar an gceantar, beidir lamará is Indiach mé. Mar bestran sér mé am hir rúch is féin. Géach mé síos ar an mala ón tean redig ar an gnach, agus hiig mé gur a bheith seo an baile agus an dóchas ar chóir a bheith agam, ach gur bhain séad a drám eile inis. Agus bhí mothú anam cosúil leis an mothú a bhíonn ag Indiach is tócha, nuair a éigeann sé síos ó chonach éigean ar chean aran na treibhe, áid cailte inis, gaffa ag an duine geal. Hiig mé mo chás féin, hiig mé cás na gáil, agus bhaigh mé é a dóchas an bhain dóchasaí in san Oileán Uair agus in sna fritíre. Inis ar deire, bhí críolár na dorachachta ina iomlán, aimsithe agam, in éireann. Bhí sé bhí éisteach le in Ard Sratha dom, podchraoladh ag tarlach Mhic Con Midhe. Má heithil an podchraoladh seo libh, ar bhiste libh, like, subscribe agus share, agus tá fáilte roimh, comment a ágáil. Mar sin go dtí an tachtain seo chóin. Slán.